Лераме махкахой, тахана вай дистхилар доьзна ду вай дуьнен чохь хӀоьттина долу тӀаьххьара заманан хьолах лаьцна. ХӀун хьал дара аьлча, Украина йолу боху пачхьалкхехь долу хьал ду иза. ТӀаккха къаьсттина вай махкара кегий нах, вай турпалхой, циге дакъалаца бахарх лаьцна а, уьш цига бахарх Ӏалашонах лаьцна а ду вай дистхилар, Дала мукъалахь. ТӀаккха тахана вайна ма-хаъара, хӀокху дуьнен тӀехь, хӀара дуьне мел ду цхьацца пачхьалкхаш йолуш, Делан низамца дӀахӀоьттина ду вайна. ХӀора къам цхьана пачхьалкхехь, цхьана меттехь дехаш ду. ТӀаккха вай а, Дала вайна иштта билгалъяьккхина йолчу вай махкахь, тӀаккха Росси пачхьалкх юкъадогӀуш дехаш къам ду вай. ХӀокху Росси пачхьалкх чохь доккха дакъа дӀалоцуша, кхоалгӀа титульный наци лоруш ю вай. ТӀаккха вайна даима а вай къам хӀокху дуьнен чохь мел ду а, Дала мукъалахь, тӀаккха нохчий аьлла девзаш ду вай, бусурба дин ду вай лелош дин, ислам дин. ТӀаккха вай гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат долуш къам ду вай. ТӀаккха тахана хӀокху Росси пачхьалкх чохь вай уггар хьалха бусурба дин лело а, вай къоман гӀиллакх, Ӏадат лело а, и дӀакхайкхо а йиш йолуш, тӀаккха йоккхачу паргӀатонехь, маршонехь дехаш ду вай, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. ТӀаккха тахана оцу Украинехь хӀоьттина долу хьолаца дерг хӀун ду хьуна аьлча, Запад олуш йолу, Западехь йолу пачхьалкхаш, яккхий керста пачхьалкхаш вовшах а кхетта, хӀокху дуьнен тӀехь шаьш коьрта хилла цара арабаьккхина некъ бу. ТӀаккха хӀокху тӀаьххьара бархӀ шара чохь къаьсттина Росси пачхьалкхо аша оцу Украинехь дӀахьуш болу болх тхуна мегар болуш бац, тхуна дезош дац, и тхо реза хир дац, тхан пачхьалкхана кхерам болуш болх бу аша дӀахьуш берг бохуш лаьтташехь, цара ла а ца дугӀуша, шайна хетарг тӀедаккха гӀерташа, доцца аьлча, Росси пачхьалкх йохо а, хӀара гора хӀотто а некъ бу цара дӀаболийнарг. ТӀаккха хӀокху Росси пачхьалкхехь дика дерг хилча, хӀокху Росси пачхьалкхехь дехаш долу дела, вайна а, вай динна а, вай Ӏадатна а дика хуьлу и дика дерг хилча, вон дерг хилча, вайна и вон хьакхочуш, цхьа а шеко яц. Цундела тахана, тӀаккха вай махкара къонахой, вай турпалхой циге дакъалаца бахара, уггар хьалха вай къам, вай мохк, вай дин, вай гӀиллакх, вай Ӏадат а лардан Ӏалашо йолуш арабевлла а бу уьш, вай пачхьалкх цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха иза бусурба динехь важиб долуш хӀума а ду, тӀаккха иза Делан некъах некъ бу иза. ХӀунда аьлча бусурба дин лардар, хьайн гӀиллакх лардар, хьайн Ӏадат лардар, хьайн мохк ларбар, иза, тӀаккха, гӀазот некъ бу иза, цхьа а шеко йоцуш ду хьуна. Цигахь и тӀом тӀом бу, тӀамехь кхелхарш а хуьлу, тӀаккха герз кхетарш а хуьлу, цхьа а шеко йоцуш цигахь дӀакхелхинарг, Дала мукъалахь, гӀазот хир ву. Дала оцу вай, тӀаккха, кӀенташна цигахь толам лойла, Дала могуш-маьрша толамца уьш цӀена тӀе а берзабойла. ТӀаккха тахана вай махкахь, Дала Ӏалаш войла, вай паччахьо ду хьуна, тӀаккха шен хӀокху махка бусурба динца, гӀиллакхца, гӀуллакхца хӀара къам кхиош, тадеш, хӀара мохк табеш дӀахьош болу балхаца, тӀаккха 1300 сов маьждиг ду вай махкахь тахана. ТӀаккха 300 герга хьуьжар ю вай махкахь тахана. Оцу хьуьжаршкахь доьшуш 80 эзар сов бер ду вай тахана. Доккха Делан ниӀмат ду иза. Тахана оцу западный странаш шайн куьг тӀекхаьччахь, шаьш Ӏедал дӀахӀотточу меттехь цара дахьаш дерг хӀун ду? ТӀаккха гӀиллакх дӀадаккхар, дин дӀадаккхар, семейный ценносташ бохуш долу хӀума уггар хьалха уьш тӀекхойкхуш долу хӀума ду. Родитель номер один, родитель номер два бохуш вай халкъаца вайна дийца а, тӀаккха йиш йоцуш долу боьха законаш ду цара дӀахӀиттош дерш. Тахана паспорт тӀехь «он» я «она» ма язде боху цара церан законо. И адам жима доккха хилча и бер, цо ша хоржур ду боху, ша «он» ву или «она» ю ша. Дала лардойла вай цунах. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаьрдаш карикатураш яхка церан законо магадо, Къуръанах кхаьрдаш, Къуръан сийсаздан, Къуръан дагош волу стаг хӀума ала йиш яц церан законехь. ТӀаккха семейный ценность бохуш долу хӀума цара дӀадоккхуш ду. ТӀаккха тахана и хӀума уггар чӀогӀа лардеш законаш цара дӀахӀитто шаьш чукхаьччу меттехь. Тахана церан Ӏалашо хӀун ю, хӀокху Россин пачхьалкх чохь и закон дӀахӀоттор, хӀара пачхьалкх эшайна. Цигахь и дӀахӀоттий, цхьа а шеко йоцуш, вайна а тӀеӀаткъам хир болуш, вайна доккха зулам дер долуш хӀума ду иза. Тахана цундела оцу Запад и эрчалла, и боьхалла хӀокху вай махка ца яайта, оцу эрчаллех, оцу боьхаллех хӀара вай мохк, вай къам лардар вайна тӀехь важиб ду, массарна тӀехь цхьа а шеко йоцуш. И вай хьакъ ду, уггар хьалха Далла хьалха, шолгӀа ду хьуна вай дехаш долу вай халкъана, вай махкана хьалха, вай паччахьна хьалха. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вай паччахьа Делах тешаш, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Бакъвеш, и дукха а везаш, Делан гергара нах къобалбеш, тӀаккха бусурба дин дуьхьа шен са дӀа а лур долуша, къонах а волуша, паччахь ву вай тахана хьалхаваьлла, тахана хӀара шен къам оцу Западо тӀекхийдош болу оцу эрчаллех ша лардийр ду аьлла, чӀагӀо йина ву иза. И оцу хӀуманна, оцу эрчаллин дуьхьал валар бахьана долуш дона, тахана шайн ницкъ мел кхочу санкци юкъа вахийтина ву цара. ТӀаккха тахана Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ХӀай ийман диллина болу нах! Шу муьтӀахь хилалаш Далла а, Делан элчанна а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Оцу Дала а, Делан элчано бохург деш волуш волу, шайна тӀехӀоьттина волу шайн куьйгалхочунна. Тахана цхьа а шеко йоцуша вай паччахьа Дала а, Делан элчано бохург деш, хӀара бусурба дин шен сил дукха а дезаш, хӀара бусурба дин вай махкахь дендеш дӀахӀоьттина паччахь ву вай, цунна муьтӀахь хилар вайна тӀехь важиб ду хӀоранна а дона. ТӀаккха тахана оцу Украин пачхьалкхе дӀа ма йоьгӀна волу вай къоман турпалхо, вай тӀемалой, уьш оцу некъаца арабевлла а бу, Делан омранца арабевлла а бу, Дала мукъалахь царна Дала толам лур бу. ДӀабахана уьш хилла ца Ӏаш, вайна хӀоранна тӀехь вай цӀахь долчарна, вайн ницкъ кхочо уггар хьалха Деле доӀа дар, Деле хьастадалар, уьш Деле бехар, Деле бакъо толор дехар, харцо эшор дехар а тӀехь ду вайна, вайн ницкъ кхочург дар сагӀа луш, массо а агӀор Деле хьасталуш ду. Дала шен къинхетам бойла вайх, тӀаккха Дала, тӀаккха веза а сийлахь хилла волчу бакъо толайойла, харцо эшайойла. ТӀаккха тилар чу вахана волчунна бакъдерг муьлха ду хаа, харцдерг муьлха ду хаа, кхетам лойла, хьекъал лойла Дала. ТӀаккха веза а сийлахь хилла волчу Дала оцу Украин пачхьалкхе дӀабахана болу, тӀаккха вай турпал кӀенташна толам лойла царна, герга йолчу хенахь толамца могуш-маьрша а болуша, шайн цӀена тӀе юха а берзабойла уьш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.